Tere! Minu tänane video jätkab pindalade mõõtmise teemat. Me teame juba, kuidas mõõta ruudu või ristküliku pindala. Piisab sellest, kui me mõõdame ära ristküliku ühe külje ja selle teise külje, korrutame tulemused kokku ja saamegi selle ruudu või ristküliku pindala. Aga mida teha siis, kui meil ei ole ruut või ristkülik? No, kui meil on niisugune kujund, mille saab ruutudeks või ristkülikudeks lõigata, siis me võime selle lõigata tükkideks, mõõta iga tükki pindala eraldi ja siis liita kokku. Aga mida teha siis, kui meil on niisugune kujund, mida ei saa isegi kuidagi moodi ruutudeks või ristkülikuteks lõigata? Kui meil näiteks on ring. Kuidas mõõta ringi pindala? Kas me saame siis seda ka kuidagi tükkideks lõigata? Ja tükkide pindalasid eraldi arvutada, nii et need tükid oleksid lihtsamad, näiteks ruudukujulised. Vastus on, et mitte küll täiesti täpselt, aga peaaegu. Ja see peaaegu on piisav selleks, et osata leida ringi pindala. No kui me tahame ringi pindala mõõta, siis me tahame seda mõõta kuidagi lihtsasti mõõdetava suuruse suhtes. Ja me teame juba, et lihtsamini on mõõdetavad joonmõõtmed, igasugused pikkused, sest nende jaoks on meil olemas mõõduliindid, tsirklid, joonlauad, tollipulgad, muu selline. Pindala mõõtmiseks otsevahendit ei ole. Küsimus, milline joonmõõde võiks olla ringi juures see, mida me oskame mõõta ja mille järgi siis pärast pindala arvutada? No, vastus on lihtne. Ringil on olemas üks loomulik joonmõõde, mis tegelikult määrabki ringi enam-vähem ära. Ja see on ringi raadius. Nii et kui me oskame mõõta ringi raadiust, siis me tahaksime arvutada selle järgi kuidagi ringi pindala. Loomulikult me ei saa ringi pindala arvutada otse raadiusi järgi, sest raadius on joonmõõde, aga pindala on pinnamõõde. Nii et me tahame võrrelda ringi raadiust kuidagi ringi pindala selle raadiusi järgi arvutatud pinnamõõduga. Ja raadiusi järgi arvutatud pinnamõõt, kõige lihtsam, on raadiuse ruut. Et näete, siia mul on joonistatud üks raadiuse ruut ja tegelikult mul on siia joonistatud lausa neli tükki. Kui te näete. Ja põhjus on selles, et kui me seda joonist vaatame, siis me näeme, et need neli raadiuse ruutu katavad terve selle ringi ära. See tähendab, et kohe juba selle joonise järgi võime öelda, et ringi pindala on väiksem kui neli raadiuse ruutu. Kas me oskame veel midagi öelda? Jah, tegelikult oskame küll. Me saame seda joonist natukene täiendada. Me joonistame siia sellele joonisele veel ühe ruudu, niimoodi, ja mõtleme, mis selle ruudu pindala võiks olla. Paneme tähele, et see ruut koosneb neljast täisnurksest kolmnurgast, millest iga üks on pool vastavast raadiuse ruudust. See tähendab seda, et kogu see ruut kokku on pool suurest ruudust. Ja kuna suure ruudu pindala oli neli raadiuse ruutu, siis selle väikese ruudu pindala võib olema kaks raadiuse ruutu. Samas me näeme, et see väiksem ruut on tervenisti ringi sees. See tähendab seda, et ringi pindala võiks olema suurem kui kaks raadiuse ruutu. Nii et me saame juba esimese hinnangu kätte. Selle ringi pindala on rohkem kui kaks raadiuse ruutu, aga vähem kui neli raadiuse ruutu. Ja küsimus on, kui palju siis täpselt. Võtan selle sisemise ruudu siit jälle ära. Ja hakkame mõtlema, kuidas siis arvutada täpsemalt, kui suur selle ringi pindala on. No me näeme, et põhjus, miks ta on väiksem, kui neli raadiuse ruutu on see, et vaadake siin nurkades on siukesed naljakad kujundid, mis tegelikult tuleks ringi pindalast välja jätta. Aga kuidas leida nende pindala? Ega see ei ole lihtsam ülesanne kui ringi enda pindala leidmine. Ja vastus on see, et me teeme niisuguse triki, et me hakkame jagama seda suurt ruutu väiksemateks ruutudeks. Ja me teeme seda niimoodi, et me võtame, jagame raadiuse tükkideks ja teeme siia selle joonise peale ruudustiku. Selle ruudustiku juhtimiseks on mul siin olemas niisugune parameeter nagu n. Ja vaadake, mis juhtub, kui ma suurendan seda n ühe võrra. Ma jagan, enne mul oli jagatud see raadius 9, nüüd mul on jagatud see raadius 8 mõlemas mõõtmes. Ma jagan nii x telje peal raadiuse pooleks kui y telje peal raadiuse pooleks.
ja saan igast sellest algsest raadiuse ruudust 4. Ja siis ma loen kokku, millised nende saad ruutudest on täielikult või osaliselt selle ringi sees. Noh, me näeme, et praegu kõik ruudud, mis tekkisid, on kas täielikult või osaliselt selle ringi sees. Nii et selle koha peal ma veel väga palju targemaks ei saa. Aga ma võin selle jaotamisega edasi minna. Ma võin jagada raadiused 3x. No, ikka on veel kõik ruudud, kas täielikult või osaliselt ringi sees. Aga kui ma nüüd lähen edasi ja jagan raadiused 4x, siis ma näen, et nüüd jääb siit nurgast igalt poolt üks ruut üle. No, mul praegu on ringi raadiuseks võetud 4 ühikut, mis tähendab, et iga väikese ruudu küljepikkus on üks ühik. See tähendab, et siit nurgast igast ühest läheb kaduma üks ruut ühik. Suure selle ruudu pindala, mul on siin arvutatud näite välja, see on raadiuse ruut, on siis 4x4 ehk 16. See tähendab seda, et kogu suure ruudu pindala on 8x8 ehk 64 või siis 4x raadiuse ruutu, 4x16. Aga selle rohelise kujundi pindala on 60. Kui ta enne oli, vaadake, enne oli see 64 ja nüüd, kui ma viin jaotise nii peeneks, et mul on raadius jagatud 4x, siis on suure rohelise kujundi pindala 60. Ja mind hakkab huvitama selle rohelise kujundi pindala ja raadiuse ruudu suhe. Nii, me näeme, et alguses on see suhe 4, no, mis tähendabki seda, et see roheline kujund on 4 raadiuse ruutu. Aga nüüd, kui ma viin jaotuse peenemaks, hakkab see suhe vähenema, sellepärast, et rohelise kujundi pindala väheneb. Ja idee on selles, et kui ma lähen selle jaotusega järjest peenemaks, nagu näha siit, siis hakkab see ülejääv osa järjest suurenema. Ja see hakkab lähenema sellele tükile, mida me peame algsest suurest ruudust välja lõikama selleks, et saada ringi pindala. Ja nagu me näeme, kui ma viin jaotuse juba 5 peale, siis see suhe kukkus 3,52 peale, enne ta oli 3,75, nüüd on 3,52. Ja nüüd, kui me läheme selle jaotuse peenendamisega edasi, siis me näeme, et see suhe vaikselt järjest väheneb, näete, on juba kukkunud 3,5 peale. See lähenemine, nii kui me praegu teeme, et loeme kokku need ruudud, mis on ringi sees kas täielikult või osaliselt, ei ole ainukene võimalus. Vaadake, me alati selle koha peal arvutame pindalaks natukene rohkem, kui on ringi pindala. Me võime teha ka teistmoodi. Me võime arvutada ka natukene vähem ja lugeda neid ruute, mis on kindlasti ringi sees. Et näiteks praegu ma tahaksin lugeda neid ruute siin. Selle mõõdiku vahetamiseks on mul siin tehtud üks nupp. Mul see suur pindala on nimetatud välispindalaks. Ja kui ma siia vajutan, jäetakse mul alles ainult need ruudud, mis on tõesti täielikult selle ringi sees. Niimoodi saame me midagi, mis on kindlasti väiksem kui ringi pindala. Ja me näemegi, et siin alguses on selle rohelise ruudu pindala samamoodi 4x4. Raadiuse ruut on ka 4x4. Nende suhe on täpselt 1. Aga nüüd, kui ma hakkan seda jaotust peenendama, siis hakkab see sisemine pindala suurenema. Ja näete, see suhe kasvas ühe pealt juba 1,78. Ja nii edasi, näete, ta kasvab juba 2, juba 2,4 ja vaikselt niimoodi edasi. Iga kord vaikselt kasvab natukene. Ja nüüd on küsimus, kuhu me selle suhtega jõuame. Näete, kui me hakkame väljast poolt vähendama seda pindala, siis praegu me oleme suhte 3,5 juures. Kui me hakkame seestpoolt tulema, me oleme suhte 2,56 juures. Küsimus on, et kui me läheme selle peenendamisega järjest edasi ja edasi, siis sisemine suhe kasvab, välimine suhe kahaneb. Küsimus on, kas nad jõuavad kuskil ka kokku ja millise suhte peal nad omavahel kokku jõuavad. Ja see on nüüd koht, kus ma palun sul
selle video korraks kinni panna, mängida selle jaotust punktide arvuga, mängida sellega, kas sa uurid sisemist või välimist pindala ja vaata, mis juhtub selle suhtega. Ja mõtle, kuhu see suhe koonduda võiks. Ja kui sul on mingisugune teooria olemas, siis pane see video jälle käima. Head nuputamist sulle! Ja tere tulemast tagasi! No, mis seal siis ikka? Mängime natukene selle slideriga. Peenendame veel, vaatame. Sisepindala suheraadiuse ruutu tõuseb juba 3 peale. No, kui me jaotuspunkti arvuga edasi läheme, 3,05 peale, 3,07 peale, 3,08 peale, no, tõuseb ära 3,1 peale. Nii, no, kui me veel edasi peenendaksime, no, võibolla ta kasvaks natukene veel. Proovime nüüd sama trikki teha ka väljast poolt lähendamisega. Võtame selle välispindale ja hakkame ka seda sliderit suurendama. Nüüd suhe väheneb 3,3 peal olema juba omadega, 3,25 peal. No, me kukkume alla 3,2 peale, siis kukkume 3,19 peale, 3,18 peale. Nii, et me näeme, et see suhe jääb kuskile 3,1 ja 3,18 vahele. Me võime seda peenendamist veel edasi teha. Ma teen praegu niimoodi, et ütleme, et me läheme selle slideriga kuni 300. Ja vaatame, mis siis juhtub, kuhu see väärtus siis koondub. Kui me väljastpoolt lähendame, näetame, kukume juba 3,16 peale. No, 3,15 peale. Ja samas, kui me palume arvutada sisepindala, siis me tuleme altpoolt 3,13 peale. Nii et see väärtus on seal kusagil 3,13 ja 3,15 vahel. Ja me võime siis öelda, et selle lähendkujundi pindala ja raadiuse ruudu suhe on umbes 3,14. Enne kui edasi minna, proovi veel mängida ka selle raadiusega. Et timise slider kuskile... Oi, no ma tõstan selle siit korraks eest ära veel. Pärast tõstan ta tagasi. Et timise slider kuskile paika. No, ütleme näiteks 8 peale. Me näeme, et lähendkujundi ja ringiraadiuse ruudusuhe on 2,56. Ja nüüd küsimus, mida ma sugast küsin, on see, mis juhtub siis, kui ma muudan selle ringiraadiust. Kui võtta siit sellest e-sliderist kinni ja vedada paremale vasakule, siis hakkab ringiraadius muutuma. Ja ma küsin sinu käest, kuidas muutub see suhe, lähendkujundi ja raadiuse ruudusuhe. Enne kui sa ise proovid, mõtle korraks. Ja mõtle välja üks hüpotees ja siis pärast kontrolli seda hüpoteesi. Mis selle suhtega juhtub? Nii et mõtle natukene, kontrolli hüpoteesi ja pane siis video jälle käima. Head nuputamist! Ja tere tulemast tagasi! Kas sul õnnestus õige vastus ära arvata? No, proovime siis, mis juhtub, kui seda raadiuse sliderit vedada, vaatame, mis sellest suhtest saab. Ja näete, et see suhe ei muutu. Ja põhjus, miks see ei muutu, on see, et me suurendame nii seda ringipindala, kui ka selle rohelise lähendkujundi pindala täpselt sama palju. Ja selle tõttu jääb nende suhe samaks. Nii et see suhe ei sõltu tegelikult raadiusest. Mis tähendab siis seda, et kui me leidsime, et selle lähendkujundi pindala ja raadiuse ruudu suhe on umbes 3,14, siis on see niimoodi igasuguse raadiuse jaoks. Mis tähendab tegelikult, et see on nii igasuguse ringi jaoks. Ja kui me nüüd läheksime selle jaotuse peenendamisega edasi, noh, kuni lõpmatuseni välja, siis me jõuaksime nii välis kui sisepindala arvutades tegelikult lõpuks samasse konstanti välja.
võib-olla sa oled seda konstanti kuulnud, konstanti, mille väärtus on umbes 3,14. Sel konstantil on ka olemas eraldi nimi, selle konstanti nimi on pi. Ja me võimegi öelda, et ringi pindala, mille me siis lõpuks nende lähendkujundite pindaladena saame, suhtub ringi raadiuse ruutu nagu pi. Ehk ringi pindala on pi korda see raadiuse ruut. Kus siis pi on lõpmatu mitteperioodiline kümnend murd. Noh, tema esimesed kümnend kohad on 3,14159265 ja nii edasi. See pi läheb lõputuseni. Mingisugust perioodi seal ei ole, nii et parim, mida me saame, on ka arvutada välja selle pi mingisugune hulk esimesi kümnend kohti. Nii et sellest videost jätame siis meelde, et ringi pindala ja raadiuse ruudu suhe on pi. Noh, ehk siis seda võib arvutada ka niimoodi, et kui meil on tarvis ringi pindala, siis me mõõdame ära raadiuse, arvutame selle ruudu ja korrutame 3,14-ga, noh, või siis mingi pi täpsema lähendiga ja saamegi kätte meile vajaliku ringi pindala. Ma loodan, et tänane video oli sulle huvitav, et sa said teada midagi uut. Kohtume järgmises videos.